Ӧні кутшӧм сӧмын газетыд абу, челядьлы эм комиӧн и «Йӧлӧга», и «Би кинь», а со быдмысь войтырлы роч газетыс абу. Тайӧ гижліс Авенир Низовцев, «Красное знамя» газетлӧн шӧр редактор. Буретш сэки, 25 во сайын, нималана газетын петаліс «Радугалӧн» пробнӧй выпуск. Сэсся нин мӧд тӧлыссяньыс пуктӧма вӧлі торйӧн йӧзӧдны дзолюкъяслы листбокъяс. Шӧр редакторнас лоис Виктор Демидов, журналист да поэт, мукӧдысь бура сэки лӧсяліс тайӧ должностьлы. Ачыс шань волшебник кодь, нюмъялысь, олӧмсӧ гӧгӧрвоысь да олӧм вылас челядь моз видзӧдысь. Виктор Демидов петӧ печать керкаысь. Вот, гашкӧ, тайӧ жӧ кабинетъясысь ывлаӧ, и аддзӧ луннас гало, вертикальнӧй радуга. И сійӧ шуӧ: «Ну всё, вот тайӧ лоас нимыс». Сэк эз на вӧв ӧтуввез, электроннӧй поштаӧн эз на жӧ вӧдитчыны. Серпасъяс, мойдъяс, висьтъяс, кывбуръяс республика пасьталаысь воалісны редакцияӧ челядьсянь да мам-батьсянь письмӧясӧн пошта пыр. «Радугалӧн» девизнас вӧлі: «Быдӧн пиын эм шонді войт». Лоас сэтшӧм, ну, шуам, неыджыд музей. Вот, татшӧм иллюстрацияяс, коді петісны сійӧ на «Радугаас». И миян рисунокъясыс оз пӧрысьмыны, да, то есть вот найӧс кӧть ӧні босьт и кӧть ӧні пукты журналӧ, а кымын во нин колис. Виктор Демидов бӧрын шӧр редакторъяснас вӧлісны Любовь Терентьева, Екатерина Тушкова, Нина Новикова, а став 25 восӧ газетсӧ верстайтӧ Светлана Гладкая. Ачыс висьталӧ: кор пӧ ме тӧдмалі, мый лоас уна рӧма газет, а сэки став петасыс вӧліны сьӧда еджыдаӧсь, пыр и кӧсйыси, колӧ пӧ велӧдчыны мыйкӧ выльтор вӧчны, да мед юрвемыд эз пӧрысьмы. Очень многие удивляются, что я столько лет работаю в одном издании. Нисколько не жалею, мне очень нравится, потому что, видно, это всё-таки дети, а дети — это всегда добро, позитив, улыбка. Технология, конечно, отличается, потому что мы даже начинали печатать, когда ещё была высокая печать. Высокая печать — это когда каждую буковку отдельно складывали, но у нас уже журнал, да, журнал, тогда она ещё газета называлась, да, но формат был журнальный. Мы уже делали по-другому, мы верстали на компьютере и выводили на плёнку в типографию. А сейчас, в принципе, технология практически с типографией точно такая же. 2000-ӧд воясӧ олӧмыскӧд вежсис и газетыс ортсысяньыс, и пытшкӧссяньыс. Мода ли мый ли лоис печатайтны сьылысьяслысь постеръяс, мирса том йӧзлысь юӧръяс. Ставыс, мый популярнӧй вӧлі ӧтуввезйын, вуджис газет листбокъясӧ. Сэки жӧ тираж лыдыс чинліс, но тайӧ вӧлі став газет-журналыслӧн ӧткодь серпас. Ӧтуввез да телевидение тыртіс олӧмсӧ. Вит во сайын «Радуга» ёна вежсис, газет пыдди лоис журнал. Вежсис и лыддьысьысь аудиторияыс. 2000-ӧд воясӧ кӧ ёнджыкасӧ тайӧ вӧлі гырысь классъясын велӧдчысьяслы газет, ӧні лоис ичӧтджыкъяслы да весиг детсадйӧ ветлысь дзолюкъяслы лыддьӧг, сӧвмӧдантор да весиг ворсӧданторйӧн. Шӧр редакторнас лоис Нина Новикова. Кодыр концепциясӧ вежыштінныд, кытыськӧ, ну, сэтчӧ подглядывайтлінныд эн? Вит во саяс, кор ми заводитім, вӧлі, вот шуам, сэтшӧм полнӧй вакуум. Сы вӧсна мый миян республикаын эз вӧвны ёна сійӧ кад кежлас иллюстраторъяс, коді серпасалӧны именно челядьлы. Некымын сӧмын морт. Гижысьяс, но вот Елена Васильевна Козлова либӧ Елена Васильевна Габова, найӧ гижисны всё-таки только ті верстьӧджык челядьлы. А дзик ичӧтыслы эз гиж некоді. И вӧлі кык туй. Либӧ босьтны примерӧ советскӧй кад, да, сэтшӧм, шуам, традиционнӧй иллюстрация, традиционнӧй текст, да, коді нин, шуам, оз, ну, оз вызывайт некутшӧм юалӧмъяс, да. Либӧ мыйкӧ вӧчны ассьыд. Вот. И ми думыштім, мый колӧ босьтны став бурсӧ, мый вӧлі. И сэтчӧ пыртны мыйкӧ выльтор. Сэки жӧ котыртісны конкурс, мед лӧсьӧдны журналлы ассьыныс мурзилкаӧс. Нимсӧ сетісны «Енэжка». Кутісны локтавны серпасъяс, челядь рисуйталісны енэжкаӧс, быдсяма ногыс вӧчалісны весиг чачаяс. Но нинӧм пӧ сьӧлӧм вылӧ эз во, висьтасьӧ шӧр редактор. И сэки как раз ми недыр кадӧн уджалім Лера Асташовакӧд «Дуда платье» первой книга вылын. И ме Лералы нюрги, ме шуа: «Лера, мыйкӧ колӧ вӧчны, ог вермы аддзыны ми аслыным персонажӧс». Лера шуӧ: хорошо, ме видла. Вайӧ миян кымынкӧ лун мысти, но кутшӧмкӧ сумасшедший рисунокъяс. Код сэтӧні, гут кутшӧмкӧ, кутшӧмкӧ усъяса тӧрӧкан. Ну вот, кутшӧмкӧ шрифтъяс сійӧ нин рисуйтӧма, но сэтшӧм классный вӧлі рисунокыс, сэтшӧм вот выль, да, дзик выль, мыйкӧ вот сыӧдз, мый ми эг аддзылӧй. И ми шуим, тайӧ миян колӧ, давай думайтны вот тайӧ направлениеас кыдзи мый. И вот сідз, нёрзинчикӧн гутысь миян рӧдитчис «Книга Жень». Деревняын сійӧ кыдзи миян вӧлі по обыкновению, шуам, выйым почта Люба, да, сэні, шуам, сельпо Вась. И чужӧ «Книга Жень» ним, да, сылы сетӧны йӧзыс. Эз вӧвны авторъяс. Мый сэсся лоис водзӧ, кысь авторъясыс босьтчисны? Тайӧ, наверно, процессыс век на мунӧ. Дерт, асланым первой ёртъяс дорӧ шыӧдчи, сэки ме нин дыр кад уджалі «Артын» и тӧдмаси Союз писателейяскӧд, да, авторъяскӧд, гижысьяскӧд. И Елена Евгеньевна Афанасьева, наверно, первой морт, кодкӧд ме сёрниті, мый колӧны авторъяс. Сэки заводитісны гижны челядьлы Люба Ануфриева, Алёна Шомусова, кутшӧмкӧ кывбуръяс рочӧн видліс гижны Алёна Старцева. Сійӧ кадӧ локтіс ми дорӧ зэв ыджыд сылы аттьӧ Настя Сугоева. Зэв уна оформляйтіс первой номеръяссӧ. Сэсся челядьӧс вӧлі корам. Сэсся кутшӧмкӧ миян вӧлі РЦДО-ысь челядь вӧлі оформляйтӧны, да. То есть вот сідзи артмӧ первой номеръяссӧ, но вот прямо, шуам, вӧлі чукӧртан крупицаясысь. И Москваӧ ветлӧм бӧрын, тайӧ вӧлі 2018-ӧд во. Вот, кор нин ми петкӧдчим, и сы бӧрын заводитчис совершенно мӧд олӧм. Кор нин кутшӧмкӧ кадӧ ме гӧгӧрвои, мый ме ог корсь, а ме бӧръя. Да нин миян выйым сэтшӧм команда, кодӧс тэ точно тӧдан, мый тайӧ номерас, тайӧ темаас, вот тайӧ художникъяс медбура ладмасны. Шуам, выйым Владимир Панев, вот, сійӧ эз рисуйтлы некор газет-журналӧ, и кор ми сылы предложитім миянлы рисуйтны, сылӧн вӧлі, шуам, первой опыт, а сэсся окажитчис, мый сылӧн гӧтырыс ещӧ на художник, архитектор, да, и мый сійӧ ещӧ и гижны всю жизнь вӧлі кӧсйӧ, и вот тайӧ гозъяс, налы позьӧ сетны дзонь номер, сетны тема, и сӧмын, шуам, вовремя найӧс сувтӧдны, мед найӧ ёна оз пышйыны, да. Светлана Прокушева, сійӧ вӧлі нуӧдӧ зэв дыр кад миян рубрика «Рисуем вместе», да, серпасалӧм ӧтлаын, и сылы тшӧтш вӧлі позьӧ дзонь номернас сетны. Кор заводитчис пандемия, ковмис велӧдчыны уджавны удалёнка вылын. Сэки жӧ петкӧдчис, мый границаяс абуӧсь. Елена Васильевна Габова, сійӧ пырӧ Международное объединение молодых авторов, МТОДА шусьӧ, и сійӧ шуис, ме кута тіянлы отсасьны. И быд номерӧ деньга босьттӧг мортыс чукӧртӧ миянлы кывбуръяс став Россия пасьтась, да, сійӧ сёрнитӧ став авторъяскӧд, корсьӧ тайӧ темаяссӧ, сэсся налы ыстӧ согласование вылӧ, а ми тайӧ авторъясыслы, сы вӧсна мый ӧти кывбурӧн быттьӧкӧ зэв ичӧт, да, произведение, быдӧнлы ыстам журнал. Миян выйым Галина Минаева, коді быд тӧлысь мунӧ почта вылӧ зэв ыджыд сумкаӧн и нуӧ сэні миян и коді подписчикъяс мӧд регионъясысь, и миян авторъяс, коді быд тӧлысь налы воӧ татшӧм вот журнал. На самом деле неплохо обстоят дела в Сыктывкаре и в ближайших районах по республике, потому что тут мы имеем возможность сами выехать, к нам могут приехать подписчики, читатели. Сложнее обстоят дела в северных районах, Воркута, Инта, Усинск, конечно, там по подписке почтовой один-два экземпляра. Но радует тот момент, что есть некоторые регионы, где у нас подписываются люди на «Радугу», и мы высылаем журналы почтой. То есть планы наши на будущее, вот как-то организовать подписку не только в Республике Коми, но и по России в целом. Мый, кутшӧм экспериментъяс тіян эмӧсь журналын? И миян выйым бур ёрт, художник Александр Сергиенко, олӧ сійӧ Выльгортын. Анна Люлина гижис миянлы кывбур обложка вылӧ, а Саша Сергиенко вӧчис сэтшӧм шусьӧ дополненная реальность. И сэні заводитӧ «Книга Жень» мунны, и заводитӧ сёрнитны, гӧлӧссӧ корсим. Коді нӧ кутас сёрнитны гӧлӧс «Книга Жень»? Пукалім редакцияын, дыр думайтім, коді похож «Книга Жень» вылӧ. Думайтім, думайтім и решитім, мый «Книга Жень» вылӧ похож Костя Басков. Вот, ме звонита Костялы, ме сыкӧд эг вӧв тӧдса. Мися, Костя, ме Нина Новикова, мися, ме уджала главнӧй редакторӧн, мися, детскӧй журнал «Радугаын». Висьтала «Книга Жень» йылысь, висьтала, вот татшӧм идея, мися, согласитчан он лоны миян гӧлӧсӧн. Сійӧ шуӧ, мыйла бы нет. Опять приключение начнётся со слов: «Давайте скорей собираться в поход!» Владимир Панев и Ольга Жданова, миян вӧлі номер, номер вӧлі коми йылысь, да, именно этнография, мифология, и найӧ миянлы шуӧны: ми пӧ вӧчам игра. Но, меся, зэв бур, вӧчӧй игра, карточнӧй игра пӧ вӧчам. Но, зэв бур. И найӧ вӧчисны карточнӧй игра по кланам. Водяные, да, кыдз бы артмӧ, герои, наземные, небесные. И вот найӧ целӧй прям вӧчисны сэтшӧм вот быттьӧкӧ игровой мир, рочӧн кӧ шуны. И ме пукала и думайта, меся, боже, меся, мукӧдыс, меся, выигрывайтны ыджыд грантъяс, мед татшӧм играсӧ вӧчны, а меным кык художник гортас нинӧм карӧг мысти рытъяснас вӧчисны сэтшӧм ыджыд проект. И ми даже удивитчӧ, кор тайӧ проектыс паськаліс, и ме тӧда, мый уна библиотека тайӧс ламинируйтісны просто, да, миян жӧ, ми шуам, ограниченность бумагаӧн, да, и найӧ ламинируйтісны, но ми удивитчим, кор Карелия ми дорӧ шыасис, шуис, позьӧ оз, ми тайӧ вуджӧдам карельскӧй кыв вылӧ. Выль номерын бара на ворсӧм зэв колана тема серти: компьютернӧй безопасность. Став челядьыс верстьӧясысь бурджыка вӧдитчӧны телефонъясӧн ӧтуввезйӧн, но сэні зэв уна и лёкторйыс. Мед ворсӧмыс воас лыддьысьысьӧдз, сійӧс апробируйтӧны асьныс редакцияӧ пырысьяс да ворсӧмсӧ думыштысьяс. Медводз асьныс ворсӧны. А, они с помощью зеркала? Да, с помощью зеркальца они кладут и смотрят. Ага. Вернее, на одну цифру двое человек попало. Получается, 186 карточек должно быть. Сюда мы попадаем на 37-ю, чтобы сократить телепорт какой-нибудь. То есть и в этом месте он возвращается сюда. Быд номер — выль олӧм, выль проект, выль тема. Темаясыс чужӧны зэв разнӧя. Коркӧ ӧти морт ачыс волӧ редакцияӧ да вӧзйӧ тема. Тадзи Андрей Станиславский отсаліс вӧчны космос йылысь номер. Корсюрӧ дзонь министерство вӧзйӧ отсӧг. Тадзи Минфин отсасис вӧчны финансовӧй номер, а вермас, петас чужны ичӧтик сёрниысь. Случай, наверно, сійӧ медся дона миянлы, сы вӧсна мый номер темасӧ чужтіс миян лыддьысьысь дзоля девочка. Сійӧ вӧлі куйлӧ больницаын, сылӧн вӧлі чегӧма лыыс, и мамыслысь, а мамыс миян ыджыд ёрт, да, юасьӧ, а мый нӧ ме пытшкын, а кыдз нӧ тайӧ лыясыс миян ӧтлаасьӧны, да, кыдз позьӧ найӧс чегны. И миян чужис номер морт йылысь. Кыдзи шуӧ ачыс шӧр редактор, «Радугаысь» пӧ некор он мудз. Быд номер лыддьӧм бӧрын пӧ быттьӧ дзоляник университет помалін, шмонитӧ Нина. Медым сохранитны кутшӧмкӧ традиция. Вот медым быд тӧлысь менам кага виччысис журнал почтовӧй ящикысь, да, вот сійӧс восьтны, а мый пытшкӧсас. Вот, а вот мый тайӧ бумага. Кор Нина Новикова босьтчис «Радугаын» шӧр редакторавны, сійӧ жӧ каднас нывлы вӧзйылісны нӧшта некымын удж: и бизнесӧ пырӧдчыны, и весиг веськӧдлан должностьяс. Но ни ӧти здук мӧвпавтӧг Нина бӧрйис журналын уджалӧм, кӧть эськӧ вӧлі пӧ сылӧн водзын гижӧдтӧм лист да зэв уна мытшӧд. Но синъясыд кӧть и полӧны, а юрвемыд уджалӧ и киясыд вӧчӧны. И со некымын во мысти «Радуга» нимтылісны челядьлы Россияса медбур журналӧн, и сійӧс судзӧдӧны канмуса уна карын. И таын редакциялӧн да командалӧн зэв ыджыд удж да сьӧлӧм пуктӧм.